My people, no be small thing, because wahala be like abandoned bicycle, and I don carry another tori, another juicy gist come your domot this time around. Let us talk about the recent post of Judy Austin wey dey cause mixed feelings all over the social media. And also, let me chip in one or two things wey I think, wey I dey feel. This one na my own perspective. Judy Austin come dey tell people say they don't know her. They don't even know half of what she has passed through and what she's already passing through. Abeg o, make una no judge her. Na wetin she dey talk for that particular post wey she come post for her Facebook page. I am going to tell you guys all you need to know in this particular video. Please make sure you watch this video from the beginning to the end. Please share this video to your friends and loved ones. My name is Gistmonger, the latest aproko giver, the latest premium aproko presenter. So without wasting much time, let us dive right into the video properly. So Judy Austin come put out this particular post for her Facebook platform o, and this thing wey she come talk o come dey cause so many mixed reactions o online, where people come dey condemn her, while some people come dey praise her, come dey tell her say wetin you do na the real thing. But majority of people, because if you check through the comment section, you see say they don dey tell am say, "Madam, you don show your real color. But right now, all these things wey you dey do, e no go count. Make you go rest. Make you go one side, go rest, because all these things wey you dey do, we no dey see am again." I am going to show you guys some of the comments that people dropped on this particular said post. And guys, after everything, I would say my own mind, okay? But before then, let me read what she stated. Judy Austin wrote, "So many people think they have figured you out when they don't even know the half of it. Hope we are all balling." So this particular post that she stated out on her own Facebook page come dey cause so many problems o. People come dey chook their mouth. As I'm about to chook my own mouth, because you see this matter, e get as e be. Now, some people are now speculating that Judy Austin shouldn't even say anything concerning about the marriage between Yul Edochie and May Yul Edochie if they have been experiencing problem. Why would she go and put herself in the midst of the whole thing? Now she is now trying to play the smart one by making people to believe that she is a good person now. Madam, there is nothing to figure about you, because you are a snake, you are a deceiver, you are a husband snatcher, you are a home breaker. Definitely one day all your evil doings will get back to you, and karma will prove that you are a very bad human being. Let me read some of the comments that people dropped on that particular post. So this person stated, "You for figure the thing out for your first and second husband house. Why come be say na for May Edochie husband body dey remember to do your figuring? Go dey figure am to your first husband and kids, husband snatcher. Inugo, and not in another woman home. Leave her lovely family for her. You don scatter enough. Madam Figure, Zuike, there is nothing to figure out. Ibu homebreaker." She's trying to say you are a homebreaker. Then Blessings wrote, "It's now clear you are going through something, but you and Yul are hiding. There is something." Then Rhoda wrote, "As e dey hurt you, e dey sweet me. May is ahead of you 1001 time." All right, let us move on to the next comment. Then Lovelyn wrote, "All these insults get to this lady o. I saw where someone said something like her father rejected the dowry money from Yul." No problem. Then Stella Maris wrote, "Your father said he didn't collect your bride price. Then why still using Edochie? Nne biko, have some respect and leave someone else man." Then Marriage Counselor and Singles Connect come write o, "A home built in another woman's tears will never stand. Husband snatchers, no eat and no peace. Follow us to learn more about marriage." Hey, no be small thing, because if you put head o, you go collect woto woto. Let us look at the other comments that people dropped in this particular said post of Judy Austin. Then this person said, "Cute lady. Then this person drop this comment: "If you no dey half of it, clear your name, else another person will keep winning and nobody will be on your side. Sometimes that silence you feel is golden can kill or make you. Till you die, no one will know your side of story unless you speak up. Learn to speak up o." Perpetual wrote, "My favorite." Then Amaka dropped this comment: "Looking good." Please, what do you have to say about this whole gbas gbos going on? Is Judy Austin really fighting something? As for me, this particular post that she posted on her own page is kind of somehow telling us that there is something going on that we don't know. Maybe finally we can actually, you know, get to the root of the matter, because we dey dig, dey dig, dey dig deeper. Okay, please, what is your own opinion? What is your own perspective? What do you think that is actually going on? Make you drop your own comment down in the comment section. Please, if you love this video, I know say you go love am, share am to your friends and loved ones. Tell them say na here e dey happen, because we dey give ogbonge better gist. This is Gist Monger. Till I come una way again next time, make una take care and bye bye.